Before kami nga nang patakder ti resort ni Bombo Roger, na-advisean kami babaen ti tourism office ti city nga masapol nga the lifeguard ti kada resort. So nagpa-training kami ti mismo nga barangay mi, nag-request kami iti Coast Guard region tapno no umay da kam i-train. So at the 5 days nga training dagitoy tanod mi actually 14 da nga nag-training nga lifeguard Bombo Roger. Mhm. Okay. Napita sa po kapitan o nakasta nga dahil iti lifeguard. But, haan nga maliklika di iti insidente, kasi iti nga mapagpagadaan nga insidente, kasi pa nakalmes, namuna kadita ta, umadong, tingko natin nga dagsahan, iti picnic goers, kay iti beach resort. Apo kapitana, amo namin, idi napasama kay iti 20, 12 years old, mabalinte man ng istorya, no kasano nga ni report, di manon kada tayo, kadeta na muna weekend kaadto ti tawhan nga lingkod nga adto tawlatan ko iti beach resort ita barangay tayo apo kapitan. When Bombo Roger, kasi ita detangal daw October 26 naangay ti General Assembly mi ito'y barangay mi. So na-advisean nga addalang dua nga agbati nga lifeguard jay sa Diri Beach Resort ken dua nga agbantay ijay checkpoint mi Bombo Roger. Kasi amo mi nadawel ti baybay. Kan-kanayon mi met nga ibagbaga ken da kami mismo haan kami nga agpadigos no kastoy nga nadawel Bombo Roger. Ure adot tao iparitan mi ida nga agdidigos umay dalang met agpapangan. Kiday ta nga after jay General Assembly mi 4:48 ti Malem nag-message dagitoy taga barangay tanod mi at ay dinalpas ti General Assembly min Bombo Roger nagtaray damot nga mapanjay bitsen ngem daksanggasat adda na i-report nga nalmes Bombo Roger ket data nga time dagitoy upat nga nagbisikleta kanu nga ubing nagdiretso da iti private resort nga medyo adayo basit ije resort mi. Ngayon idi nagbike da indiso da di bike da di igid ti baybay nagdigos da kano. Kano ta based jay istorya dagitoy ubing ita kinasarsaritak ida after. Itan idi kano adda pala ito'y igid han samot nga nagpataaw kasi dadakkel nga rod dallo yun. Siguro di nadaluyunan di kad pay ginuyod jay danom idi makita digiti ubing malmalmesen digiti tallo nga kadwana sigun kanyada adda nagpatulungan da nga guest kideta nga resort. Ngem ko nakanubet dagitoy guest nga nagpatulungan da medyo nakainumdan sa kaya na kunada kano Bombo Roger. So dagitoy tallo nga ubing intry da nga isave DJ malmalmes kano detoy dua. Nga midi madlaw kon kunana nga medyo marigatan na kunana ta umadalem nagbalikak ko na detoy digitoy dua nga ubing Bombo Roger nagsublida nagtaray da nga napan nagpatulong ijay checkpoint mi. So idi naibagada ijay checkpoint mi intawag da ditoy sa diri riso nga nagtataray digitay lifeguard mi nga napan dala-dala da digitay equipment mi ngem daksanggasat Bombo Roger alisto nga min jay pan nakalidned na iso nga handa makitan jay ubing nalmes. Kat handa timan ko handa lang nga nagriyaw, nagpukaw nga agpatulong ko ma. Tadigitay pa lang ubing nga mismo tinapan nagpatulong nga nagtartaray nga napan nagayab. Ket nakadadot tao ijay igid ti baybay nga nakadulang. So apagbit gamin Bombo Roger alisto ti napigsa ti ayos dadakkel ti daluyon iso nga haan nga naabutan dagitay lifeguard min DJ ubing.
Mhm. Bombo Okay. Roger. Nagpatulong da kadagiti arrange cottage ngam medyo Mm. nakainom damot ngam tingon natin nga kaya na deta. Di jelat tamet Det, diyan tiya. de, But de, awang kadno kami nga po kapitan kasi from kay tiya private resort from kay checkpoint medyo pangadaywan. No mm, 2000 o di panangayab mo ket dakkel nga agwat di giant. Di dayo di panag-rescue no kwan apo kapitana. Awan kad mm. no kat digiti kasto ngamin. Nga digiti malaksid kiti yan ti Sadiri Beach Resort. Iti kwat ti barangay. Yan digiti private resort. Awan kad no kat nakaantalalat ta nga lifeguard. Iti apo kapitana. Dati na muna ket sapit hangko ang maulitan apo kapitana. Tamno ti kasta pintas kati adado digiti picnic goers nga umay dita Beach Resort iti barangay Kalayab. So awan kad no kamin. Digiti na naka-stumble at igit ti bye-bye. Apo kapitana. Ah, actually, Bombo Roger, idi mangrugi dito yung resort, dito yung private kanda kami, na Mm. i-advise kada kami nga rod da kam amin, advisean nga adda lifeguard ti kada resort. Mhm. Iso nga nagpa-training kami, inayaban mi met dito yung private resorts nga umay maki-join. Adda met ada imay nga dua talo kida ito'y private resorts nga mahaan nga isuoda amin. Handa nga nalpas DJ training. Ngem dagitoy barangay lifeguard mi Bombo Roger, no kastoy nga adut tao ma-advise a grooming met dagitoy tanod ni Bombo Roger nga Mm. mapanmang kita ken na-advisean dagitoy private resorts nga no kastoy ti tiyempo no kastoy nga nadawel dadakkel ti daluyon haan tayon nga payagan dagitoy guest tayo nga mapan aglangoy agdigos kasi delikado Bombo Roger tauray ni lifeguard hanmet nga insigida nga adda ngam no kuma alisto nga takumano DJ pinaglangoy ngamin DJ talo nga ubing nga mang save kun DJ malmalmes imbes adda kuma nagayabon baka kuma ngam gaputa adayo jay tinaray jay ubing hanmet nga ijay sa diri tinagtarayan na nga rod Mm. injay checkpoint ket adayo met jay checkpoint isuwahan damit na abutanen Bombo Roger. Mm. Ken dagitoy nagbike gamin kuna dagitoy resort na kasaritak met idi ta apay handa nga inanaway dang handa nga napuutan ida Bombo Roger kasi nakabike da nga nagsimreklap ta nga indiso di bike nagdigos nan. So haan nga aware detoy akin bagi detoy nga resort nga adagayam na pan nagdigos yan ta batog da Bombo Roger. Okay, kumbaga handa nga nagpakada nga mapandita kasi When teko na po kapitana nga day muna nga pakdaryon nga kadigitiya picnic goers kadeta nga oras nga handa mapan mabalin ag tumapog ti baybay or agdigos gapoy tinadawol nga nadawol deti baybay ngam igiti upat nagbisikleta da lang kasi base ti impormasyon nakita talagang agbabike da digiti kumbaga nagpalamis lang ngam December tinapasama kan aksidenten po kapitana. So kadigito po kapitana tamno na nga maulit iti kastung insidente kasi biag iti mapukaw anat plano ti barangay ti panangimaton tayo iti barangay Kalayab apo kapitan especially kadito kay iti private resort apo kapitana. detoy kanayon kami met Bombo Roger nga digitoy lifeguard mi adala ta ito igid ti baybay. Agrub-rubing da ada pay nga tower mi nga pagyanan ti mangkita ti igid ti baybay ta pakikita mi met digitoy private ngem tay kunakon nairan na nga barangay assembly mi isu nga nag-attend digitay daduma nga lifeguard mi Bombo Roger adalang nabati nga upat dua ijay checkpoint ken dua ditoy sa diri Bombo Roger ngam handa nga na amuan nga sigod nga adagayam malmalmes. Uray dagitoy guest mi ta adot guest ditoy sa diri nga naka-table idi sumangpot kamjay handa pay ammo nga dagayam nalmes. Okay. So kadagito ya po kapitana kasadot may pasigurado ti kastoy tamno na nga mauri di kastoy nga insidente. Although dati liway mo digiti mapanagdidigos kadeta but kas official di barangay ana giti plano itamnon di kasta mas natatalged digiti
picnic goers tayo. Apo Kapitan, iti Beach Resort, ti Barangay Kalayab. Imbagak nga rod ka, dagitoy lifeguard ko, Bombo Roger, ngam kunada, meeting kami with the private resorts owner, tay palagip mi manen, kasi nabayag mimet nga ibagbaga detan, Bombo Roger. Mm. Kan uray da kami, no, timalaman, lukas da iti tiyempo, kan uray nalinak, iparit mi pa yung agdigos da iti after sa tuagsip natin. Hang kami nga agpasalog at digito'y tanod ko nga agsursor, agpasangat kadigito'y tattaon no deto'y medyo nasipngat ken nabayagan Bombo Roger nga advisean mi amin nga sumrek nga handag digos no nadawel. Ngam deta lang tay kunakon handa nga napakadaan digijay ubing nga napan igid tabaybay Bombo Roger. Tanong Tati man amot nagpakada da gitubing. imbagada ka nomot lang Malamang nga ani adda agbait iti dalan. aksidente. Apo Wen. Kapitan. Anyway, maraming salamat ngam lastly Apo Kapitana kada iti tata amok nga season tata kada iti Beach Resort. Ay iti probinsya tayo. Nang runa iti Barangay Kalayab kat mesa kada iti tatat daydaywon iti bakasyonista. So ana iti may panamnama tayo Apo Kapitana kas ina ti barangay kan mangiwanwan iti Beach Resort, Apo Kapitana. Ti may bagak Bombo Roger, uray adda digito'y lifeguard mi, masapol nga agan annad ken no kumakastoy nga makita di guest digito'y kadawel ti baybay, sumurot da kuma, kadigiti bilbilin mi Bombo Roger tapno no maaboydan ti kastoy nga pasamak manen. Ket sapay la kumata agtulnog tayo amin apo nga beach goers nga tapno no maaboydan ti kastoy nga pasamak Bombo Roger. Okay, maraming salamat Apo Kapitana Marbelin Padayaw. Thank you to Bombo Roger.